Wel, un o'r hoff bethau am fyd natur yw'r ffaith bod popeth yn gysylltiedig â'i gilydd mewn un rhwydwaith enfawr. A dwi'n ffindio tipyn o gysur yn y syniad yma, bod ni gyd yn perthyn i'r un peth, ein bod ni'n rhan o natur, nid ar wahân wrth natur. Wel, dwi'n byw ar fferm a wedi byw yn wledig ers i fi fod yn ifanc. A dwi wrth fy modd yn sylwi ar beth sy'n digwydd o'n gwmpas, yn byw gyda natur, yn rhan o natur. Felly, oedd e'n gwbl naturiol i fi ddod â natur i fewn i'n llyfrau i, a'i ddefnyddio fel gefnlen i'r llyfrau plant a'r nofelau. Fi'n ofan pechu bobl nawr. Yn naturiol mae rhywun yn licio bod adre, dwi'n meddwl, a dwi'n meddwl bod y tirlun yng Ngheredigion yn hyfryd. Dyn ni'n byw fan hyn ar fferm sy'n tua 15 munud o lan y môr. Felly, un eiliad wedyn gallu bod yn hel defaid ar y mynydd, a'r munud nesaf ti'n gallu bod ar y traeth yn borth. Felly dwi'n meddwl bod chi'n cael y gorau o ddau fyd mewn ffordd yng Ngheredigion. Dwi'n meddwl bod lot bobl ifanc yn cael pwysau ofnadw ynglyn â'r amgylchedd am cael ei fframio rhyw ffordd fel eu problem nhw ydy e, ond mae'n broblem i ni gyd a ni yw'r oedolion yn y sefyllfa yma. A dwi'n meddwl bod yna ogrwydd a dwyster yn perthyn i feddwl am yr amgylchedd. A mae'r problemau yma'n gallu teimlo'n enfawr, yn fyd-eang wrth gwrs, wrth reswm. Ond dwi'n meddwl na'r unig beth allwn ni wneud yw wneud y pethau bach, wneud y newidiadau bach na bob dydd, mynd â potel ddŵr ti'n defnyddio bob dydd, a just meddwl am byty'r siwrne mae rhywun yn neud, a just trial plannu rhyw blanhigion yn rhywle. Tase pawb yn neud hynna, fydden ni mewn lot gwell lle. Ysgrifennu nofel am y pwnc yma'n gweud y gwir. Tase'r gwenyn yn diflannu i gyd, bydde tua 70% o'n bwydydd ni'n diflannu. Hynny yw y pethau sy'n cael eu peillio gan wenyn. Felly maen nhw'n holl bwysig o ran bwydo'r byd, ond dwi'n meddwl bod ni'n dysgu mwy i ni na just hynny. Maen nhw'n dysgu i ni sut i weithio gyda'n gilydd, sut mae gweithio ar gyfer gôl mae pawb yn ei rannu. Maen nhw'n dysgu, maen nhw'n trio gweud wrthon ni bod natur ddim yn hapus iawn, a mae rhaid i ni wrando arnyn nhw. A maen nhw'n gymdeithas soffistigedig iawn, a dwi'n meddwl bod gyda ni lot i ddysgu wrthyn nhw.